وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone dan enn hadith, enn prediksion, parmi bann prediksion di Profet sallallahu alayhi wa sallam, e pena dout ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa koz par so pasion, e tou prediksion ki li finn fer, se larevelasion de lapar d'Allah. وما ينطق عن الهوى, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa koz par so pasion, إن هو إلا وحي يوحى, se n'est qu'enn revelasion ki revel lor li par Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه. Pena okenn lepok ki pou vini, exsepte ke lepok swivant, li pou pli pir ki lepok presedant. Azordi e demin, demin e apre demin, e ainsi de suite, sak zour ki nou pe viv, nou sitiasion pou agrave, dan tou le sans di mo, ke se swa, vedir, dan laspe mondenn, materyel, me osi e sirtou laspe spiritiel e reliziez. A tel pwin ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir ke selwi, الماسك على دينه كالقابض على الجمرة, selwi ki pou tenir ferm avek larelizion, avek so din, li pou parey kouma kelkin ki pe tenir enn labrez dan so lame. Eski ou kapav tenir labrez dan ou lame? Ki kalite soufrans ena ladan? Ki kalite sakrifis, ki kalite difisil? Alor, koumsamem, bann ki pou pratik larelizion, zot pou gagn difikilte. E sa, li pou anpire de zour an zour. Me, frer an Islam e ser an Islam, pena okenn dout, le krwayan ki sinser, ki pe fer so zefor, Allah subhanahu wa ta'ala pou protez li. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn, vedir, lafors pou li tenir li ferm, le krwayan, في الحياة الدنيا وفي الآخرة, dan sa dunya e dan lodela. Allah subhanahu wa ta'ala pou protez bann ki ena iman. وكان حقا علينا ننجي المؤمنين. Allah finn fer li enn devwar lor limem pou donn viktwar a bann krwayan. ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Zame Allah pou les le mekreyan gagn le desi lor bann krwayan. Me tes li exis e sabar li neseser dan lavi enn krwayan. Sa evennman ki'nn arive, ki tou dimoun inn reazir, e a zis tit, nou reazir parski kan enn lemal, nou pa kapav res insansib. Nou pa kapav res, vedir ki nou pa reazir. Oubien nou dir, pa mo problem. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Selwi ki finn trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame. Si li ena ziridiksion, si li ena kapasite, si li ena ledrwa, islamikman parlan. ومن لم يستطع, selwi ki pa kapav, فبلسانه, alor omwin li koze, li denons sa lemal. فإن لم يستطع, si sa osi li pa posib, pou sertenn rezon, alor donk, فبقلبه, omwin par so leker, وذلك أضعف الإيمان, e sa se pli minim sign de iman dan lavi enn krwayan. Alor donk, definitivman, reaksion li, li ti enn kiksoz atandi. Li ti enn kiksoz ki normal, ki bann krwayan e bann mizilman pratikan sirtou zot reazir swit a sa pratik ontez de lapar de enn dimoun ki form parti de la kominote ofisielman, ki li finn fer sa, alor ke sa, li enn kiksoz ki pratike par boukou. Me li finn depas enn lalinn rouz, li finn sot enn lalinn rouz, kan vilgariz sa kiksoz. Koumadir, be, mo fou pa mal ar tou dimoun, mwa. Mo gagn drwa. Sa atitid la finn amenn bann reaksion ki azordi ou trouve, ki ou trouv enn reaksion parey. Kot enn dimoun, li vinn san pider e san konplex e fou pa mal. Li pa regard personn, dapre so lespri, pa regard personn, pou ki li'nn aksepte, alor ki li ofisielman finn deklar li manm de la kominote Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou fer enn kiksoz ki konsidere kom enn de bann pli gran pese. E Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ena dir Ena bann oulama amenn lomosekswalite o nivo koufr. Ena bann oulama dir ke lomosekswalite, li ariv o nivo koufr e posibleman ke le zour di Qiyama, Allah pa pardone sa kiksoz. Alor, pou enn dimoun, li vini avek enn sanfrwa parey, pou li vinn fer enn kiksoz parey an piblik, e anplis de sa, blasfem din Allah, blasfem din Allah, fer mokri avek din Allah, parski kiksoz la li piblik. E parfwa nou trouv sertin bann dimoun pe dir, non, eski ti bizin rann sa piblik oubien ti bizin gard sa sekre? Nou ena enn paramet dan Lislam ki nou bizin konpran. Enn kiksoz, enn krim, enn dimoun pe pratik lasodomi, enn dimoun pe pratik lomosekswalite, enn madam pe pratik prostitision, me li enn kiksoz sekre ki personn pa kone. Nou pa vinn lor mimbar, nou pa vinn, vedir, an piblik, nou pa tir fanflet, parski nou donn li sans repantir, parski personn pa'nn kone. Parey kouma dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Sourat An-Nisa, Allah pe dir, "Wa'idhhum fi anfusihim." Alor donk, konsey zot an sekre, pe koz konsernan bann munafiqin. Bann ki ti amenn rol krwayan alor ki zot ti kafir, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, konsey zot an sekre, petet zot kapav sanze. Me kan enn pese finn fer ouvertman, san okenn, vedir, laont, san okenn, vedir, traka, san okenn pider, alor donk la, nou gagn drwa denonse, parski nou pa pe denons nanye de sekre, li deza piblik. Savedir zis ou pe koz kiksoz ki deza piblik, pena nanye ki pa islamik dan sa kiksoz. Alor donk, sa garson ki finn fer sa aksion, li finn marye avek enn zom. Enn zom finn marye avek enn zom. E enn paran finn vini, finn fer li, finn islamiz li. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Parski bann moushrik ti pe dir, "Wallahu amarana biha." Allah ki finn ordonn nou fer shirk. Allah ki finn ordonn nou dezobeisans. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Dir zot ki zame Allah finn ordonn imoralite. Eski zot koz lor Allah san konesans? Kan nou islamiz enn kiksoz ki totalman haram, li vinn blasfem. E kan li vinn blasfem, koumsi ou pe fer mokri avek din, ou sorti andeor Lislam. E enn bel posibilite, si ou lintansion pou rod legaliz sa kiksoz, pa vedir, parey kouma dir, ena enn pake malpropte la, ou pe ponp parfin, ou pe panse ki malpropte la pou koumans santi bon, me ou pe fer erer. Kan sa, lomosekswalite, ou kapav fer komie khatam, komie fatiha, komie zikar, komie doua, li pou res touzour haram. Ou pa pou kapav fer halal vinn haram, oubien haram vinn halal, fer enn kiksoz ki Allah pa kontan, ou fer enn doua soufle lor la, li vinn halal. Pa inposib. E kouma nou dir, li kapav vinn enn mwayin pou sorti andeor din. E alhamdulillah, a zis tit, nou trouv sertin bann frer finn amenn sa personn ki finn fer blasfem de Lislam, finn blasfem Lislam, pou fer li repantir piblikman, parski li ti sipoze repantir piblikman. Allah konn li ant li, eski li pe fer sa parski li'nn demaske, oubien vreman par remor? Mo pa gagn drwa ziz li, mwa. Mo pa gagn drwa ziz sa personn. Eski kan li pe zet larm, li pe kriye, li pe repantir sipozeman, eski li pe fer sa parski dife lor li? Personn pa pou vinn aste kot li? Oubien li per li pou mars lor sime? Oubien li sinser, li'nn regrete? Sa, nou pa kapav fer zizman, nou koz, nahkum bil-zahir, wallahu yatawalla sarair, nou fer zizman dan laparans, li'nn repantir, nou aksepte so repantans. Nou aksepte so repantans, me ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala, lor so sinserite, se Allah subhanahu wa ta'ala ki pou ziz li. Me sa pa vedir ki fini, vedir zistwar la inn termine. Li sipoze res kom enn pwin nwar dan listwar de la kominote mousalmann dan lil Moris, ki dan mem semenn, de ki pretann et mizilman, de dimoun finn fer enn kiksoz ki tre grav, enn finn marye avek enn zom, enn zom marye avek enn zom, e fer sa vinn enn kiksoz koumsi provokasion, inn provok lakominote, me anmemtan, Enn lot li finn al lager pou legaliz kiksoz ki Allah finn fer haram. Pou legaliz enn kiksoz ki dan Koran kler. E larezon ki Allah finn detrir lepep de Sodom e Gomor, laksion de lomosekswalite, lasodomi, pou enn mizilman sipoze, ant parantez, pou li vinn dan lakour Tarout, pou li vinn fer enn, vedir enn kes pou legaliz lasodomi, e dan enn semenn, nou gagn de meday dor lakominote. Me frer an Islam e ser an Islam, ena enn kiksoz ki nou pe fer erer. Ena enn kiksoz ki nou pe fer erer. Pa enn fwa ki nou pe koz sa. Dan management, nou konpran bann kiksoz ki bann dimoun ki inn aprann management, zot konpran reaksion, reaktif e proaktif. Ki vedir sa? Reaktif vedir enn kiksoz inn arive, ou koumans reazir. Tann dir enn zom inn marye ek enn zom, ou koumans reazir. Ou koumans fann sa partou. Tann dir inn legaliz lasodomi, lalwa aster nepli kondanab. Nepli kondanab. Si ena konsantman, dapre lalwa Tarout, si ena konsantman mitiel ant de zom, ant misie madam, pou fer pratik lasodomi, li nepli enn krim. Alor avan, konsantman mitiel, pa konsantman mitiel, lasodomi ti enn krim dan lezislasion konstitision de lil Moris. Kisannla finn fer kas sa? Enn dimoun manm de lakominote mousalmann. Alor dimoun inn reazir. Dimoun inn reazir. Me le problem, frer an Islam, sa ki nou pa pe konpran, reaksion apre. Dan nou langaz, ki li pa apropriye, nou apel sa bouson, kouma dir, bouson sanpagn. Me nou, lalkol, sa nou dir, kouma dir, bwason gazez. Kan ou sakouy li, finalman, ou trouv li mont lao, apre enn ti moman, letan ou gete, inn plat. Se sa reaksion de lakominote mousalmann. La, nou'nn kriye, nou'nn nerve, nou'nn koz sa, Facebook, sirtou Facebook, enn ta zistwar, apre enn semenn, pou enn lot evennman, ou pou oubliye sa. Pa enn fwa ki'nn ariv sa. Pa enn problem ki'nn arive koumsa. Me sa, se sa mem ki apel reaksion. Alor ki le mizilman, le vre krwayan, li, li proaktif. Li bizin prevenir kiksoz, li bizin pran prekosion pou ki bann kiksoz ki posibleman pou arive. Li fini prepar li pou pa ariv bann posibilite katastrofik. Sa ki inportan, nou bizin prepar nou. Sa ki'nn arive la, la, se fri enn problem pli profon. Kan ou trouv enn zom pe marye ek enn zom, kan ou trouv enn mizilman pe al lager pou legaliz haram, kan ou trouv bann kiksoz parey, nou bizin get lasours de sa problem ki profon. Ki problem? Boukou bann problem ki sa pe amenn rezilta ki nou pe trouve zordi. Parmi bann problem ki ena, frer an Islam, nimero enn, ala nou dir li bien, akida. Akida. Akida ki vedir ki demin ou pou al rann kont avek Allah, sa yakin pe diminie dan leker dimoun. Ou pou al rann kont e ena lanfer lor dezobeisans ki ou pe fer. Dimoun inn koumans pali dan zot konsians. Inn koumans vinn som ki mo ena pou mor, ena kestion dan kabar. Mo ena pou mor pou debout devan Allah. E mo ena pou reponn pou pase, sinon mo pou al dan lanfer. Dife lanfer, pa kapav reziste, pa kapav tenir sa. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Sa zour la, personn pa pou pini kouma Allah pou pini. Sa bann kiksoz la, dimoun inn koumans perdi akida. Pena. Parski kifer? Nou konsantre dan diskite, nou konsantre dan manz briani. Nou aktivite finn rezim dan fer palab, nou aktivite finn rezim dan briani. Alor donk, nou bizin met lanfaz dan lakaz, bizin koz din. Dan lakaz, bizin koze, e mo garson, to pou al rann kont Allah. Mo tifi, to ena pou al debout devan to Kreater. Mo madam, to ena pou reponn trwa kestion dan to kabar, konsernan to Rab, konsernan to Nabi, konsernan to din. Enn madam, li bizin rapel so misie, to ena pou debout devan Allah, ki to'nn fer ek to larzan, ki to'nn fer ek to letan, ki to'nn fer ek to lasante, ki to'nn fer ek to lavi. Eski to'nn fer salat? Si to'nn fer, selwi ki pa'nn fer, khaba wa khasir. Selwi ki finn et kestione konsernan salat, li pa'nn reponn, khaba wa khasir, inn gagn destriksion li. Nou bizin kontign, vedir inkilke sa dan latet dimoun, dan latet nou bann zanfan, dan latet nou bann madam, nou bann misie. Nou bizin inkilke akida ki demin nou pou al zwenn le Kreater ki'nn amenn nou lor later pou enn sel rezon. الذي خلق الموت والحياة. Selwi ki finn kre lamor e lavi, ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Kisannla parmi nou pe fer bann bon aksion? Allah pa'nn amenn nou lor dounia pou fer touris. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn amenn nou lor dounia zis pou manze, bwar, nou pa bann betay nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn nou pou enn rezon. Nou ena enn purpose dan lavi. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mo napa finn kre ni djinn e ni insan exsepte pou fer mo ladorasion. Alor, nou bizin retourn ver sa fondamantal dan lakaz. Rakros noumem avek Allah. Retir sa lien ant le kreatir avek so Kreater. Rekonsolid li si li pe afebli. Si li'nn kase, reatas sa lien. واعتصموا بحبل الله. Tini ferm avek lakord Allah, atas ou avek sa Koran, avek lansegnman sa Koran. Aprann ou relizion pou kapav disting ant lebien, lemal, pou kapav degout lemal, pou kapav kontan lebien. Premie problem, lakominote pe distanse avek akida. Nepli koze, nou pa pe koz akida partizanri la, hein. Sannla la, li pou met gol, lot la, lot la pou met gol. Nou pa pe koz sa la. Parski dan akida partizanri, pena sinserite ladan. Pena laverite ladan. Ena zis, mo'nn gagn twa, to'nn gagn mwa. Pena laverite ladan. Si ti ena laverite, ou ti pou trouv dimoun sanze. Sa pli gran prev ki ena sa. Kan enn dimoun avek enn lot dimoun inn gagn enn konfli, selwi ki sinser, Allah pou fer li retourn laverite. Pou fer li retourn lor laverite. ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Selwi ki rod laverite, li pou gagne li. Me kan ou trouv partizanri, ou fer 100 deba, ou fer 200 deba, depi 1440 an pe fer deba, sa ki'nn fer, sa ki'nn swazir shirk, li pa pou vinn tawhid li. Sa ki'nn swazir dezobeisans, li pa pou sanze li. Parski pena sinserite. Nou dir ke nou bizin retourn ver sa din ki baz lor Koran, ki baz lor sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se labaz. Deziem kiksoz, frer an Islam, ser an Islam e frer an Islam, nou tou kontan larzan. Tou dimoun kontan larzan. Tou dimoun kontan konfor. Kisannla pa kontan konfor? Tou dimoun kontan konfor. Tou dimoun kontan ki li ena enn respe dan lasosiete, loner. Parski sa se kiksoz ki enn krwayan bizin gagne. Enn krwayan, li ena loner. Enn krwayan, li respekte. Enn krwayan, li ena larzan pou li pa al tal lame ar dimoun, pou li pa al kourbe devan insan. Li bizin larzan halal. Li bizin ena enn stabilite dan lavi. Me selman, eski pena reper ladan? Eski pena paramet sa? Azordi, nou pe reazir koumsi, koumadir, nou'nn dekouver lemond. Enn zom inn marye ek enn zom. Me sa routinn la, li deza parmi nou sa. Sa dayyous, sa atitid dayyous. Ki vedir dayyous? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yadkhulul jannata dayyous." Li pa pou rant dan paradi enn dayyous. Dayyous vedir enn zom ki li pa trouv sa pou enn problem si enn lot zom pe fer haram avek so madam, pe gagn rapor intim ek so madam. Li tann dir enn misie pe gagn relasion intim ek so madam, pou li pa enn problem sa. Oubien li kontan. Sa apel sa dayyous. Li pa pou rant dan paradi sa dimoun la. Me eski zis samem ki problem la, oubien ena kiksoz ki pli kasie ki pe deroule? Lor 100 madam ki pe kit lakaz pe al travay. Akoz sa inn vinn piblik, nou pe fer sa vinn enn big issue. Pli grav, parski kan li kasiet la, pli grav. Lor 100 madam, bann fonksioner ki travay dan gouvernman, bann ki travay dan sekter prive, bann ki travay dan eben, zot kone lor 10 madam komie prostitie ladan? Fam marye. Zot kone, zot pa kone, zot kone. Zom la, li vre zom dan lakaz. To ena enn zoli fam, zenn fam, atirant, to les li degiz li avek tout sort kalite parfin, tout sort kalite makiyaz, avek so linz indesan. Li pe sorti 8 er so lakaz, li pe ale. To ena dignite zom dan twa, to ena insaniyet zom dan twa. Eski to pa kone twa, pou ena enn zom pou met lame lor li? To kone, to pa kone? Laplipar zom kone. Laplipar zom kone. Me le problem, se nifaq, lipokrizi, mo deklar pa konpran. Kifer mo deklar pa konpran? Pitay pe rantre. Pe gagn anplis. Sa lipokrizi la ki nou bizin denonse. Sa, kouma dir, enn ka sa. Sannla li vivan parmi nou, kitfwa ou mem ou ladan. Nou pa bizin tou madam koumsa, fer atansion, hein. Ena madam bon, ena madam prop, ena madam par sirkonstans pe bizin al travay. Me laplipar madam ki pa bizin al travay, pe al travay. Eski vreman ou pe panse ou enn zom ou? Non, mo ena konfians lor mo madam, eta, ale do. Mo gagn drwa dir sa, mwa, mo pena konfians lor mwa, mwa. Ou ki ena konfians lor ou? Si vreman dan Lislam ti ena sa zistwar, mo ena konfians lor mwa la la. Me Allah pa ti pou met enn lalwa. Kan de dimoun etranze pe asiz ansam, trwaziem, thalithuhuma shaytan. Pa ti pou dir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou dir non, sof bann dimoun ki Allah finn donn zot enn iman solid. Pena iman solid ladan. Sahaba inn fer zina. Sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer zina, wi, inn fer zina. Me si sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer zina, be mwa ki mwa, twa ki twa, to madam e nou madam ki nou. Ki vedir ke ena enn malez, enn lakangrin ki dan lakominote, ki nou pe ferm lizie parski nou isi nou ladan. Nou isi nou ladan. Enn ta madam, pa bizin al tir foto, pa bizin al filme, nou pa rant dan sa zistwar, fode pa nou fer sa. Kouma nou dir, tan ki enn kiksoz li kasiet, li zis enn rapel. Nou pena pou al espionn dimoun, me selman li enn kiksoz ki nou pa pe koz apepre, li enn kiksoz ki 100% reel, ki boukou bann madam ki pe ale, enn bon parti ladan pe tronp zot misie, enn bon parti inn tom ansint, inn al fer zet zanfan. Zanfan pa pou li. Rezon, se linn sorti, linn kas lalwa Allah, linn ale kot li pa ti bizin ale, oubien linn al travay, li pa'nn gard so reper, linn tom dan haram, e zom la okouran. Kouma li okouran? Mo pa bizin trouv enn zom pe pran enn madam ale. Mo kone mo madam enn zoli, atirant, linn abiy indesan, li pe ale, dan so biro ena zis zom. Ki mo atann? Ki pou fer? Lir Qul Huwallahu Ahad, fer rouqya laba? Samem pou ena. Parey koumsa mem, frer. Komie tifi mousalmann? Savedir, le problem se kwa? Le problem se larzan a tou pri. Savedir, si zis akoz larzan, mo ena pou ferm lizie lor zina enn madam. Enn zom marye, si li ena pou ferm lizie lor zina so madam, akoz larzan pe vini. Tann dir, non, non, mo konsol mwa par dir, non, mo madam drwat. Kifer mo pe konsol mwa? Akoz larzan pe rantre. Si koumsa, vwala larealite. Deziem, komie tifi inn gagn bon rezilta dan HSC? Mama, papa inn travay dir, overtime, inn ramase par milion, pe avoy beti Langleter, Lafrans, Lamerik, Lostrali, Malezi. Non, mo tifi enn bon zanfan sa. Li lir so Koran toulezour, hein? Apre Fajar, li lir so Koran toulezour. Savedir la, get Seytan, wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya'malun. Savedir, beti la, li, savedir kan li pou lir so Koran gramatin, savedir korek la. Savedir, sa mo ferm mo lizie, mo beti, sa korek sa. Li dan zikrullah gramatin tanto, laba beti pe fer diskotek. Komie tifi pe ale, ou kapav dir mwa zordi la, ou dir, ou leve, ou dir, ou demanti mwa zordi, hein. Si mo dir ou boukou bann tifi, mo pa pou dir poursantaz, boukou bann tifi ki pe kit lakaz, pe dir, "Papa, mo pe al aprann pou vinn dokter. Papa, mo pe al aprann pou vinn avoka. Papa, mo pe al aprann pou vinn accountant." Wi, li pou vinn dokter, li. Inshallah, si Allah oule. Li, wi, li pou vinn accountant, li pou vinn avoka, li pou vinn tel zafer, li pou vinn, vedir tel exper. Me selman dan papa tousala la, komie inn tom ansint laba, inn fer zanfan li. Ou pe deklar pa konpran, mo frer? Ou pe deklar pa konpran? Ena Malezi, apre vinn bibi parda isi, nou pe dir, bon, Allah pardonn zot. Dan Malezi, ou kone, ena vinn amater sisa, ganja tou. Ena tifi, ki kalite papa? Bann inn viol so tifi. Inn agres so tifi sexielman. Allah subhanahu wa ta'ala inn resi sap sa tifi la. Papa la arete. Ki ou krwar? Be, tou zafer se larzan, pouvwar. Li pran so deziem tifi, li sakrifie li parey. Al aprann twa mo tifi, parski mo ena konfians lor twa. Enn inn brile. E dimoun kone, me selman nou pa la pou denons, pou met pese dimoun deor, nou. Nou pe zis, vedir, atir latansion, revey ou konsians. Komie inn ale, inn agrese sexielman, inn et viole, kifer inn viole osi? Isi dan, vedir, latet pa la, inn fime, pou koem li inn ganja. Me bann la inn abiz lor li, kolektif ankor. Avek so prop gre finalman. Me papa la, li pa'nn gagn leson li. Papa la pa'nn gagn leson, inn avoy so lot tifi. Ki sa normal? Dan inn avoy sa, pena mahram laba. Mahram kote? Mahram pou twa. Mahram pou twa. Kan to madam pou sorti, bizin mahram. Pou al oumra, bizin mahram. Pou al fer hajj, bizin mahram. Pou al sa, bizin mahram. Me pou tifi, pou al aprann pou demin, li gagn sertifika dokter. Papi, mo'nn vinn medsin. La, nou kontourn lalwa la. Nou ena diverzans dopinion lor la. Les mo tifi ale twa, parski kifer? Parski alafin, ena kiksoz materyel a gagne. Sa lipokrizi la ki nou bizin gete. Nou bann madam ki pe travay, so lipokrizi ki nou bizin gete. Nou bann tifi, nou pe dir ankor, pa tou tifi ki koumsa, pa tou madam ki koumsa. Me boukou koumsa, nou bann tifi ki pe al aprann, nou bizin kone. Dan liniversite Moris, demann sa bann zom ki al liniversite Moris, tifi intel ki pe fer. Sheikh so tifi ki pe fer. Maulana so tifi ki pe fer. Deza ena enn plas, pou nou pa, vedir koz bann parol ki pa apropriye, ena bann plas spesifik pou fer prostitision dan liniversite. Mousalman tou la, ek jilbab tou laba. Tou bann zenes ki al liniversite okouran sa. Si tousala kone, twa to enn zom, to pa okouran, to pa okouran, alor donk, nou bizin get bien, frer an islam. Nou bizin get bien, ser an islam. Ki dan nou sosiete, ena enn lakangrin ki fini fane. Ki nou bizin fer? Plas ankor bon la, bizin sekiriz li. Si ou lakaz ankor et proteze, sekiriz sa lakaz. Sekiriz li avek akida an premie. Sekiriz li avek lalwa Allah, kunu ma'as sadiqin. Rod ou kalite, ranferm ou dan lobeisans Allah. Pa expoz ou avek bann move frekantasion. Sinon, frer an islam, ou pou kontign rekolte. Sa, se enn rekolt ki nou finn gagne. De rekolt dan enn semenn. Taler ou pou tann tifi pou marye ar tifi. Taler ou pou tann lezot kiksoz ki pa bizin ankor. Taler ou pou tann bestialite. Taler ou pou tann kiksoz ki zame inn vinn dan ou lespri. Parski koripsion, li pou kontign anpire ziska Yawmul Qiyama, konformeman a prediksion Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Makrul layli wan nahar." Le complot pendant la nuit et le jour. Alor, si nou, nou pa pe plan, eski ou krwar Shaitan ek so lennmi, li pa pe plan? Zot plan. Le krwayan osi ti bizin plan. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti enn mastermind dan planning. Al lir sira. Akoz sa, souvan nou pe dir, dan bann leson ki mo pe fer, nou pe dir, fodre nou sanz sira so rezon. Nou fer sira vinn enn zistwar ki resit avek zanfan pou gagn somey. Wi, li kone le Profet, kan inn ne, ki zour inn ne, ki dat inn ne, komie zanfan li ti ena, komie madam li ti ena, ki dat jihad, me kisa pou profit mwa sa? Ki dat lager Badar, eski mo iman inn ogmante ar sa? Sa ki sira, komie madam li ti ena, inn ogmant mo iman sa? Sira, se enn laboratwar. Allah finn donn ou enn zarm, ladan ena, vedir instriksion. Instriksion pou lavi. Instriksion pou tou bann travay ki ou pou fer, ki ou plan pou fer, enn instriksion, enn sekre, enn kart ki amenn fer sikse, ki amenn ki fer kontrol lemond. Sirat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn plann, si ou etidie hijrat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma linn al Mi'raj? Linn al Mi'raj lor Bouraq. Allah inn amenn enn Bouraq, vites zekler, inn al Palestinn, inn al lor lesiel. Me pourtan, hijra, inn rod Bouraq, non, linn plann, linn res dan lakav, linn marse, linn pran samo, linn rod enn eklerer pou amenn li, linn fer provizion. Tifi Abu Bakr radiyallahu anhu finn vinn kit manze, enn set-up extraordiner. Kifer, hein? Pou montre ou ki enn mizilman, li pa kapav viv kouma bann betay. Li bizin plann. Li bizin plann pou so zanfan. Li bizin plann pou so madam. Li bizin plann pou so tifi. Li bizin plann pou apre so lamor. Li bizin plann pou demin Shaitan pa anvlop so bann fami apre li. E mem dan so prezans, li bizin plann. Dan so labsans, li bizin plann. Apre so lamor, li bizin plann. Koumsa ki sirat finn montre nou. Planning. Nou bizin plann pou ki demin nou pa vinn viktim. Me le problem, se ke ankor enn fwa, mousalman, li fer tou exsepte kiksoz ki bizin. Li diskite, li fer palab, li lager, li zalou, li met bar dan larou, li koz gonaz, li fer tou, me selman planning. Mo poz enn kestion la, ki plan ou'nn fer apre ou lamor la? Sa ki'nn fer, alhamdulillah, remersie Allah. Remersie Allah, ou enn vre zom, ou enn vre krwayan. Me komie, in hum illa kal an'am, bal hum adal, ou'nn deza trouv enn bef plann pou so vas li? Ou'nn trouv bef plann ou? Ou'nn trouv mouton plann? Insan ki plann. Me si ou pa plann, ki ou resanble? Ou resanble enn bef. Enn bef ki pa kapav marse. Sa ki ou tit. Ou bizin plann. Plann kote larzan, plann kote ranforsi moral enn madam, ranforsi so akida, ranforsi so lobeisans. Donn li, vedir kalite pou li kapav sort lor semin demin, amenn rol enn zom. Parski li bizin enn zom demin apre ou lamor. Si inn arive Allah inn mark ou mor avan, li bizin enn zom. Pou ki demin dimoun pa vinn pil lor li. Ou tifi, ou bizin plann pou li kapav siport sa mama, e si mama mor, li bizin gran ser. Ou garson bizin vinn enn vre zom. Li bizin ki apel sans de responsabilite. Tou kiksoz pa pe stake, me bizin koumans travay. Ou bizin plann. Me lemal osi pe plann. Lemal, li pa res koumsa mem. Li plann, makrul layli wan nahar. Konplo lanwit e lezour. Sa ki ou'nn trouve la la, li pa koumsa sa. Sa dimoun ki'nn donn verdik, sa mazistra ki'nn donn verdik, li, si li viktim enn sitiasion, li inn et andoktrine, presion internasional lor li. Toultan nou tann dir, vedir New World Order, one, vedir enn sel pou ariv enn moman. Marke, garde, frer an Islam, nou pa pe koz, nou pa pe predir lavenir, me forecast, bazar lor done ki ena dan nou lame. Dan 10, 20 an, 30 an, pa pou ena sa sistem Nasion Zini pou kontrol lemond. Pou ena enn lot sistem ki pou kontrol lemond, e sak pei pou reprezante laba, me selman diriz lemond. Pa ou ti gouvernman kaskaryol la ki pou diriz sa Moris la. Me pou ena enn instans internasional. Laba, tou lalwa ki pou marke. La ena enn liv. Biento ou pou trouve sa, se, kouma dir, the tip of the iceberg, kouma dir, vedir sa ti bout ki pe paret la, sa legalizasion sodomi. Enn ti bout la sa. Komie fwa mo pe dir ou, frer an Islam, fer atansion, inn fini donn gran kindergarten, lekol maternel. La, dan Lafrans, enn livre, enn manuel pou bann zanfan de 4 an, 5 an, 6 an. Pe montre zot ladan nesesite tifi 5 an, garson 5 an, an franse, kouma mastirbe. Sa enn pasaz ki sa li inportan dan lavi enn zanfan, pe montre li sa. Demin, frer an Islam, zot pe plann dousma, dousma, pou ki demin ou pa pou kone kot pou galoupe, ou pa kone ki pou fer. Me frer an Islam, nou ki nou fer? Nou madrasa bizin sanze, karikalam madrasa bizin sanze. Nou bizin adapte, met nouvo tem. Pa ale awal kalma, doyam kalma, ziska ou pou mor osi doyam kalma, hein? Samem tou montre dan madrasa. Samem montre avan manze, salam aleykoum, wa aleykoum salam, ki inportan. Me vi retourne, piti la inn vinn an form 1, fer ziska siziem. Inn aprann zis awal kalma, deziem kalma, salam aleykoum, wa aleykoum salam, alhamdulillah, yarhamukallah, samem. Sa ki madrasa, ou pe gagn kado avek Allah, ki paran la pe avoy zanfan la kot ou toulezour, form li. Fer li vinn enn vre krwayan, fer li vinn enn dimoun ki solid, fer li, vedir andoktrinn li avek landoktrinnman de Lislam, avek ou ideolozi, non, hein? Avek andoktrinnman de Lislam, ki demin li sorti, sa bann kiksoz la fer rebound, pa kapav gagn li, bizin form li. Nou bann mimbar bizin koumans koz kiksoz. Nou pa dir mimbar vinn kouma BBC. Ena bann dimoun, zot fer bann sarkastik. Vedir mimbar vinn BBC, non. Nou pa rant dan soz, zis nou donn informasion. Nou bizin met informasion parski nou pe viv lor dounia, kan nou pe viv la Jannatul Firdaus. Lor dounia, nou bizin konpran problem dounia, me selman nou met li dan enn perspektiv islamik. Bizin koze, nou bizin kapav, bann dirizan masjid, bizin kapav dir imam, si to pa kone, al aprann kouma kapav pran bann sitiasion ki konsern lakominote, fer li, met li dan enn moul, fer li vinn dan kiksoz islamik, kan dimoun la pe sorti, li pe konpran ki halal, ki haram, ki enn danze pou so iman, ki plan pe fer, dimoun, bann imam bizin upgrade. Dan nou lakaz, bizin ena bann proze, bizin ena bann leson ant fami, misie, madam, zanfan, bizin asiz atab, asiz lor latab mem ler, manze, papa bizin koze, mama bizin koz enn ti parol. Koumsa ki nou kapav protez nou fami. Koumsa ki bann Yahoud, ziska zordi, zot pe kontrol lemond. Zot plan, zot ansam, zot solider. Dan sak lakaz, enn Zwif ena enn PhD. Nou, dan sak lakaz, mousaman ena enn droge. Bay, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa taala sifi pou konpran, ki Allah subhanahu wa taala donn nou tawfik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa